أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم من تبعه بإحسانه إلى يوم الدين ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد بعد من دينكولو أنا كم ميلالو banko kanjam fo banko ye bantala e mbali konton na misilma ya konton dirola kafale ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu badi ngulu salamu rokola kamanso tentu dorong tentola mi yalon ko madango bono ne molula ay minnu kenye abewolu kono kan notindi programme la mi yalon ko nenenga commencé alienun e bi man sola julto bulo kan ala lañino kan nata kana wo programme le tentendi alie mi yalon ko atobe to laring dina kacala o ko la ka salinna kunti ba ma mi yalon ko atel keta dafengol be fi samanteti anala alolu fokata la bundunkelu ana no malankolu anoma satan lalu sila kendo kam fokata suki alkiyama lolu ngola kaman so dani fana sin tankan na ni diyaluma kan tanka setano ma minketa adama dingo jawoti kawo man so dani fa sin tanka woma ntel natel be mu mebe badi la moy lal mu mebe fi kulli makanin dinkira mu mebe to badi ngolo hanika bi programme mi yalon ko kanata le jam minketa adesi e television oto Italy banko kam minka programme kale wolam al ustaz Salih Camara banko e bantala terolu nin kanon tele mumebe ninke tanye sewoti akatanye kontani kuti kamuru nan kanalla mandinka kan kacca kaliye Italy banko kan badi ngulubi nga programme min nati wolam nyintiko wala musunkaroti karbu nyaari ngo miyalon ko nga nyati li ngala teng karibu nyaringo anyati linyoya abendu nyoya aninke pareyaye sunkaro kono simfanyalo minnu bala anin hadama dingo nyanti parela sunkaro e nyadi soko muslimo ngawo kacale natali jambi kacalo miyalon ko kumaya tabake katu niaje nga natali wolom nyintiko sunkaro ate munema karoleti sunkaro ate mu karleti min yalon ko hadama dingo nyanta katala ay dunga kono nin kamma ko asala junubolu be kafari bare nin kamma ko asalon ko karo mi ya nyati linnan karjimalem hanni ya tolon kana mira karo nyimmu konko ni mindo da maleti waranto karo nyim femman nyanna kelaje abe nyanta kelati libula sino leti waran ye suto be ke suta nyaajati nyaajala mi yalon ko television jubelon waran sate kono yayo badi ngolu be kawa ku yala bake walatin nga nyinnati kayfiyat al-istiqbal shahr ramadan al-mubarak يجب على كل مسلم الاستعداد شهر رمضان نمو واجب ولتي مسلمو بكان ko ay pare sunkaro yen ay pare sunkaro ye pare nyala katu nyin sunkaro wa yakunu istibalun hadha saharun bi ba'd khutuwat minha simfanya lebe nyinna waranto simfanya talle be nyinna kulle be nyin karo ye mi yalon ko nyantalo ne be pare la ye nyadi wa simfana nyinto wa simfanya luto ani be tamun kala karo nyi ye ka bendu ka kerekerelo nyi minke nyin karo nyi ye fo yalon ko simfanya juma nyellemu mbe minnu tala abew kono binga bunda min tombon nyin simfanya luto wala mu nyinti ko
الاستقبال شهر بإعلان التوبة إلى الله تعالى كابندو نيويا كسنكرو نيامي نيويا كسنكرو جياكو أنين ككركر لوكي كتوبو لنكني مندي من سات الله من سبا من سكال لنكي أبي ولا كونو ولا تنبومبي كتوبو لنكني مندي ككركره كلنكني مندي من سات الله سبحانه وتعالى ولكن كاتو منسو أتلم هو التواب أتلم جنوبي كفر منسوتي الذي يتوب على عباده التعالى كتوبو متعالى جمل ينه أكتوبو متعالى جمل ينه ولكن لنالو قال العلماء والتوبة واجبة من كل ذنب لنالو كتوبو واجب ولتي جنوبو مبيلة تشو woto ñimmu profité karoleti karomi yalon ko anata kana junubolu be kafari misilimoyen soko mi yalon kabe alanin kila sallallahu alaihi wasallam bayro tubo bunda yelta aketa bundati mi yalon ko hadama dingo si kata sunkaro kana dum ya bendu nyoya anim bendur kendola anin tubo la ngamira tubo ate kummayata bake sunkaro kono katu niyajen ko tubo kummayata komin lon nali afay ko wajibolam junubol mume bela fa in kana ma'siya iko wajibolam junubo mume bela to bayna al abdi wa bayna lillahi ta'ala jongona mario tema wajibolam katu ala huwa tawwabun manso atelamu tubila mansoti woto mbe badingol kono to diyala mbe fon kono to diyala sunkaro amanke konko karo dammati amanke karoti mi yalonko nanata doron ite nyanta dunna kono komi doliya muta adolamu nga nyinjelen na adolamu asitale mbe dunna kono woluma nyillonko nyimmu junubi kafar karoleti nyimmu balafa karoleti nyimmu kanforaya karoleti bari nyimmu soneya karoleti andu nyondema karole fanamu andu nyimmu karleti karo mi yalonko ay benefice soto misiliboliye nyin kamma ko ila futundi kolu minnu tambita sunkarnin sunkartema altala e jongo jomma bendala wonyantala junubul be kafarilale wota siki kawa kuti sunkaro ena faye ay dum misilimo man ala junubo kafarino sunkaro kano asike kawa ku bati misilimo e sunkaro sungani manna falinga e fenna fo konko ani mindo misilimo e dun sunkaro kono sunkaro manna muta amam muta fenna fate misilimo fa wala daji ko sunkaro ena ay dum fae fa misilimo man ku keno alabatoto min sike baraji nyinin kuoti amam fenne keno je wasike kawa kuoti bake badi ngolu wala yatinna tubo ate kumma ya tale nyin karo kono moliya lankene mandi hanni ayatara karo be min be tambita abe kumma ya tale hadama dingo tubi bari nyin karo atemu karo leti mi yalonko promotion karo lem katu ikam mojele ni kaye ko promotion be nyindula kari waranto niye nyin ku kari ke wa sotla a jarta ya kilometro lu bori ay bori jambata waranto dula jam fata nyaawo nyaama a jartale aya singoloje danko ayo soto oto nin karo min nata ikoy ko nyimmu wo kar sifaleta misalo nyandolam ko hadama diw ka barawo barake nyin kar do tano ke sunkaro tano kono niya kenyim nyi sunkaro kono abarajo konti datala ko be mansatalla ko adama diw la baro be mo ataleti bari fo sunkaro kadu sunkaro munti altala taleti wala yatinna lonnalu ko wala no lonnalu ko woto tubo wajibiyata le karo be la bari nyin karo kono a wajibiyata wo fana male nsina tubol fana la fen tubol la sartol fo wolom nyinti sartol minnu be tubola sa yitandi mola ko kafa ko sarti sabale be tubol nyin la nyin sarti sabolu pour kata wolom lonnali min fo ila kumo e ko at-tawba wajibatun min kulli zambin فإن كانت ماسية بين العبد وبين لله تعالى لا تتعلق بحق العدميين فله ثلاثة شروط نين مستوبولا
wajibolu te ka ñin long ko ka fa ko yara tubo sa ya ke nyaadile nin sunkaro bina le saje nte simpareno nsi dunno sunkaro kono nyamin pour kan na junubolu kafari pour kan na tubo keksene yande man satallaye ahaduha abe do kiligol kono folo min ya lonko abe tubo la sartol to wala minyinti ko an yutla'u anil ma'siya ko ye kolon ala kutola ye kolon abaro nyinna ye kolon wala ye fonyala mume be ya tuje wala mu folo ti fulan jango mimbe wakono an yandamma ala filiha yen nimisa abaro nyinna ko ka foko kamin baranu ala kutolom ala sokolom ye kolon akono yana muru ye nimisa nyina mu sabanjangoti fulanjangoti sabanjango min muti mi yalon ko abe tubol la sartol le kono walam nyinti ko an ya'zima an la ya'uda ilayha abada ko yenyinta ya nata ko inenete murula kan kotenke junubolu kan an la ya'uda abada ko ite murula junubolu kan koteke nyin sarti sabol le bi tubola pour hadama dingo si tubino isaje ko sunkaro min be dun kan nan adama dingo si tubi asi tubo seyni altalama nsa fulo koteke wala mu nyinti ko tubol be lare sarti sabale kan sarto folo wala mi ye kolon ala soko nyinna tumo min ne pareta ka tubi isi kolon wala yamu me be tuje ala soko nyi mi yalon ko iyake ifo yalon ne ko ala man la fi nyinna kila man la fara sallallahu alaihi wasallam yo ngani yo kelsandi ya walati nanko ka tubo lankene mandi man satallahi bi ilani tawba ila Allah ta'ala wa huwa tawwabun ya tubo lankene mandi man satallahi ka kere ka lankene mandi man satallahi bayra telemu tubo lu mutala mansoti yena nimisa ke kolon folo nyinna ko ka fako nanyim baron ka bara jawo minke nte muru la kan kotinke ye kolon aye fulanjango ye nimisa abaro nyim fangola mi yete dungala ye nimisa ikana sika seinkan ye nimisa ka fako na tori duniya tori labo min tutade nte murula nyim baro kan kotenke ka tu nimisa tale mi yati nambe nyim baro barala sabanjango wala mu nyinti ko yennata nyenna ko nte murula na junubolu kan kotek abada nte murula kan koteke nsiyo dango mu mebe nyin saratolu sabo nyin sarata sabolu fengo fenne mankita je salon ko tubote ma fanola walatinna khala amirul mu'minina umar bin khattab radiyallahu anhu ayenyim foko ako tawbatan nasuha wolum tubote mi yalon ko aseniyata akalsata tubu kendo mi yalon ko abammanta manso yamuta ako wolum nyinti ko an yatuba min zambin summa la yauda ilayhi yetubi la junubul mumi bela wokola ite muru layla junubo mumi be barakul mumi be kan kotek nakata junube koti Omar bin Khattab yo fasaro nati akoy kisi muru isa natanyin nako ko ite muru laje bari sa misalo tanyin nakafo ko mba nono ngamin susu asunji nono ntenga min susu ntewo sunju nono murundi no la sunjoto waranto birimbe do yare nka sunjo min suso menta fam futata tunkungo do ton tewo sunjo susu no la bari dal isi wo haram yay man ko ka fa ko mba sunju nono nin sunju nono si muruno sunjoto mfana sunju nono mi yallo dindu ya susu fa fatata fa siyo tata fa sanji muwansi waran sanji tannani ni wosi sunju nono murundi no aba sunjoto nsi murun na junubolu kan ataya fatar wala nyama imaje man satallahi adali alquran to akhu fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara ali ñu njube doro fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara ali ñu fuk al junubi kafaro dani al mario bulu katu manso keta kafar la mansalati junubi kafar mansale mati woto tubo bundalle be yelli muslimol yeng tubo bundalle be yelli kila man tongol mumé be cew junubi kafaro inyanta ka kere nyin sunkaro kono ke pare yaye ka lon ko nyimmu kar jumalati yara nyin nam karbati kar buñari ngo karo mi yalon ko kila sallallahu alaihi wasallam anala saibolu rasul sallallahu alaihi wasallam anala saibolu doli yenyim foko kari woro janni sunkaro be sila
isi mansatalla dani fo isi mabe sunkaro la andu nin sunkaro fata kari woro koteke isi mansatalla dani nyin kam ko ala sila sunkarol moteye anila batol mume be cew woto misilimo i ñante yakala ñinlela misilimo ñante yakala ñinlela ka lon ko ñinnamu kilati mi yalon ko hadamadi wo ñante yakala ñinela komin tubolu bundali be yellin mo kana nimisa ñin kam ko sunkaro ye dum faye bang ite be sirin i mayla junubolu kafarino sunkaro kono fo sunkaro tano dunta ite be ala soko doronna e hakilo mamuruno kata ala kan subhanallah badi mislimolu tubo bunda be yellinne molu ñante ka tuubi mansatalla ka tuubo seyndama adum junubi kafarla mansoti atele mu mansoti minka adama di wala kumo moy ya kili wate ala be dankunnela ite mislimo woto tuubo sitale ka tuubi seyndi mansatallama katu hadamadin kilin niyota fambulu hadamadin kilin malo mimbe kela sama woto hadamadingo mi yalon ko alaye mabendi ñin sunkaroma mi yalon ko felen bitakan ñin sunkari bakono i ñantaka katake jannin sunkarobe fintila ay dum faye finti wo ñante ite daji kulu kulale ka misilme ya daji kulu dila ka konnante ya daji kulu bondi isondomo kono ka tubuy kaske fanse altalama andi kana muru akan ni sunkaro fintita ka bogo say sunkaro bantale say najunubolu kafartale say ngamuru akan kote ke ngake hani ikana muru akan yalon ko tubo mu sarti sabalti wala sarato folo ye kolon ala soko nyinna sarato flanjaw yenni misa abarola sarto sabanjaw yenyinata ko ite muru la junubolu kam fereng ni yenyinata ko itete muru la junubolu kam fereng woto hadi sunkaro bantay manyana muru la je ni nyin kilingo kiling ni dasata dron tubo te ate kalsanola ate timmanola katu tubo ate mu fenneti mi yalon ko nimisolom dron nte muru la kan andu ngagnin nata ko nte muru la kan na dunya bal woto na siyotori labo min tuta lak dari mari yolef siyotori labo min tuta walatina lonnalu koy woto nyin sarti sabolu kilim manyan na finti la bantala wala nyin sarti sabolti hani kilim manyan na finti la bantala katu fengo fen finti ta nyin to doron lam tasihha tawbatuhu ala tubote mutanola ala tubote kalsanola andate sahayanola woto badiŋolu ñimmu karoleti miyalon ko misilmolu ñanta ka katake ñinna anin fana ibe min faw lankene mande la fulan ñaw man satallala ayoto miyalon ko anata ako ya ayyuhallazina amanu atelmolu min sonta alama al sonta ala nala kilama al sonta ko kafo ko ala lum man sa kilunte min bato ya hadama dingo nafa abatu baliya ya hadama dingo tora wo ala le sunkaro farla yandi milimolu kan kilama tol mume be kan aka diamu wol mumunon leye ako tubu ila allah tawbatan nasuha wallahi walatina omar ko tawbatan nasuha ako janni ni be fasarla wo koto lo munyinti ko an yatuba min zambin يتوب إلى جنوبول بي مومي بي ثم لا يعود إليه ولم توبة نصوحا كويت مورو لك مك إبادة لتوبو كالستا أما فاتا أسنياتا على سيلا توبو المتا ني التالا يبولا لكنا ديا جنغل كنو وتا علما عليهم بيبولا لكنا ديا جنغل كنو علما عليهم بيبولا لكنا ديا جنغل كنو أين صند مولو سبتين دي مسل ميا دينو كان إساجي كونسي كيكيرلو كينو مزيت الله ينين كارو من بنالا أكانا دومفاي فينتي مسل مولو من توبي كينو جي fula nyango mi yalon ko ibake la sunkaro kono la isinyul lonko ite sunna isinyul lonko ite mislimo isinyul lonko ite mumuno min sonta ala nala kilama al ihsasun bi fadlin azim wa ajrun wafir allazi yahsulu alayhi al muslim min as-siyam inyanta nyel lonnale ko kala mutaroke ko man sabbu nyaari ngola man sakallanke man saba ala joro la mi yalon ka be waraling misilmolu ka ñinindiro ke jorolu min na sunkaro kono e ka baraji ñino min ke sunkarol kono isi wo kala mutande fan jatoto ko mfana mbita baraji ñinole la mfana mbita ku kendole ñin la fo altala sinjo katu ñino mansoti min mu jor la mansoti andu ñino mansoti mi yalon ko abato e adama nafa abatu balya e adama tora isi wo kala mutandi ifango jato kono isi wo kala mutandi ko kafo ko iman dun sunkaro kono pour konkoni mindo yaaje ko adolem hani iñantaje la ko ala batolo mu ñinti mi yalon ko comme ala ko
kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun inyanta wallonna ifan fele yalon ko altala le ni sunkaro farla yan nintolu kan woto fende mu nyimu batoleti akana na faye tambi yo kala mutandi misilmolu kam nyinin nyim bat nyim sunkaro nyin kono la sunkaro nyin kono la inyanta wallonna le way kalsa iti misilboma wokola ni wodunta sunkaro nyin kono tumo min nayteni wodunta sunkaro nyin kono yalon folo nyimmo tubo karoleti yalon ko na tubol be sarti abe laari nyin sarti sabol le kan wala mu folo ngan kolon ala soku kol mume bela ngana muru fula nyango wala mu nyinti ngani misa nga ala soki kolu min no beke ngani misa mume bela minnu tambita fo kana suki bi karola ngani misa mume bela sabanyawo yenyi nata konte muru la kan abadan yettubi ye fansay alama wokola yena nyi kala mutandiko mbedun na nyi karo min kono man sabu nyaringo ala jori ba ala jorolu min yalon ko dandula tala mi yalon ko jongoma konto long bayda ko sunkaro muntole tati jongoma konto long wokola yewu baraji nyinindiri kewo fanala muslimolu ka min nyinin sunkaro nyim fana kono ibadala ko ala silantenite be kam asimbedema tumando bada ala simbedema sabanjango wala mu nyinti ko bundambe min kaflaje wala mu nyinti ko li anna tajdidu niyya amru daruriyun li anna tajdidu niyya amru daruriyun wala mu ka nganiyo kuta yandi wolmu bayi baloleti sunkaro nyiye ka nganiyo kuta yandi ka kuta yandi yalo seru sunkaro masalan seru sunkaro min tambita aliyam fo man nyuwadon siso mam normal back sunkaro min tambita iba fala ko mabe sala ngangani ya sitle wada nyin sunkaro na binal drum beduna kono wala nyama hani ibe ngani yo kuta yandi lele ka ngani ya siti ka ngani yo kuta yandi nyin kamma ko wamu bayi baloleti ka sunkaro nyin kono inasi dung kata walatinna ko fal ba'du ya'khudhu siyam ala annahu aada duna yajala ko modolu be kerina wal ka sunkaro mira ada kulleti dolu malon ko sunkaro nyin farlolem ala batolem baraji nyinin karolem dolu ka muta adoleti ngataran na molula bari wolman sunkaro la nafa fawle long imalon ko nafa be sunkaro la mi yatinna ko adama dingo sala bato kalsandino hadama dingo sala junubolu kafarino adama dingo sis bato keno fa suti aman satallala imawo nafa belon sunkaro kono itoliamu yamu ta nyiniti doron sunkaro atemu karoleti min yalon ko ada karolem doli yamu ta wonyama bayro yajele ko molu kake doron ifanan nata ibe dunnaje wayatinna an yuhsin aw yahsin bi ajrin azim wasawab ibukana nyinindirike barajolu la ibuka nyinindirike jori buñari ngola jori balla baraju kula nyin karo nyin kono ito bayro itul malong itul yamira adole mudoron nkaje na alfali kake mfana mbeduna kono nkaje molu ka sundoro mfana mbe sunnale waranto nkaje ko molu dunta sunkaro kono ite mu me fonete sunna idati ji idata mu me fondo ni sunkar salo sita isimira ko telephone sunta ka tambi sunnalla wayatin ne ibuke fan sula baraji nyin kula kono sunkaro tambita walalde nko sunkaro atambita wala sunkaro ena fo ayefa misilimo mala junubo kafarino wo mu bono baleti badi misilimolu katu karolom ni ite malo foy iba nyon sotola nko hadama din kilim malong mimbe kala sama hadama din kilim diota fambulo serung inin doliye sunkaro ki nyola ado bato dolu mamma bi nyina inin dolu ka commencé nyola ado bato ni wol buka futandi dolu sunkaro ka dasatli kilin na wal yela ye dankum mansul ala yeto so ajata kende yala aye ma bendi yala ya jata kende ya soto o sunkaro ye dum fa e fa ite may la junubolu kuno ijato bala ite man baraji nyinin kule keno wo sunkaro nyin kono ite man ala nyinin kule ke wo sunkaro nyin kono wo sunkaro nyi yeta ay fa ite ma lonko nyimmu nafa karoleti
ima lon ko ñimmu junubi kafar karoleti ima lon ko ñimmu badi ya choko karoleti ima lon ñimmu ku kende ita ya lon hadama dingo kake misilimo kake mbanto sunkaro tano kono oto ñantaka a tambindi ni sunkaro sita ñantaka multiplier ay siya walatinna ikana bu molu la miniya lonko تجنب تضيع أيام رمضان من نوم منك سنكرو تلو مومي بيك سينوتي سنكرو تلو مومي بي منو كاكي سينوتي إكا بيك سينوتي وعدم قضاء اللياله بالشهر إكا سوتو مومي بيتا نينكرو سوتو نين إتلكا بيك مولتي خارج من منزلا كفنت درون ساتي كونو درون أو على تلفاز وراي بسيرين سوتو مومي بيلا إيمان سوتا نافلو كينو إتول بسيرين سنكرو تلو مومي بي يا بي سينو أسوتو يا بيك تلفزيون جوبيتي فيلم كنتان جوبيتي نين كما تلبولو سي سينو نو يكارا كونكو كلاموتا إمي فمبتندي سوتا نافلو لا إمي فمبتندي القرآن كرنا ime fambatandi sali dinkira walinna ime fambatandi ku kendolu waranto yek ku kendolu bara ite me fambatandi wal ite ye suto tilo beke sunkaro tilo beke sinoleti ya suto beke sate kono yayoti ibe bola moya ibita kariya ya beke sate kono yayoti wara ya beke kacca kuntangoti aftili bulo mu mebe ya beke sinoti surtout fondinkela fondinkela a suto mume be ka be ke nyajaliti ani yayo atilibulo molia be ke sinoti ani tabirindingol suwo kono ite fintila nyin kamma ko molu kana lon ko imanso doli yesum wali suto be ke sinoti sunkaro manyan na kela wanyama waranto molbe sunding ite be kuriyala sunkaro kono molu be sunding ite be suñarol nin kamma ko ite be salole préparer kan duka sunkari min sum nin molu sunte be bataring ite be suñar kuwoto molu lak tara hakkoto bari isalon ko kila sallallahu alaihi wasallam ay nyim foko ako iza jaa ramadan futihat abwabul janna wa khuliqat abwabun nar wa shufidat ash-shayatin ako nin sunkaro nata ika arjanna bundal beyele ye jahannama bundal be soron ye setano kada ye setano muta woto nyin kabune karandi misilmoye ite nyanta lonnale ko birin ala arjanno bundalu beyele sunkaro kono woto bunda be yellinde femfen la fita dunna je be dunna jele man sola la nyino kam bi iznillah bunda be yelelinne jahannama bundalu be soronta wala mu nyinti ko altala la fita adama di wal yele tubolu kalsandi ye burwa kan nyin kam ma si dundi la jannatul firdausil kono woto hakilimalu inyanta lonna yarafa nyanta katalale nyin sunkaro kana fa man arjanna bundad soto wala man na tubo kal sande ale nyin kam ma sindunde ala arjanna dingol kono bari ye femme bunda soro ya kata foy fon ya yele faye andum femme dundal fo dunya ni dia femme soto ndala fo dunya dia doro badingol mko aliye ko ad-dunya khamru saytan man sakara minha lam yafuq illa fi askari al-mauta dunia mu setan la dololeti femfen sira tala dunia dia e femfen sirandi ni ala me dema sirote bole la fon lumin na saya malaiko lote kuntu o batar lay ketandi misalati woto dunia man jare fenna tinete dunia la man tinele je dunia min batine be alkiyamo falinne la dunia la woto ninyin karba dunta mobe nyanta katanale ko yara fanko arjana bundalu be yelta bari mfanan kana fo alinga katannunga ku kendolu kije
abewol kono riwayato doto at-Tirmidhi ye riwayato nata akonin sunkaro tilifolo dunta doron ika setano siti ika jina fuarolu mume be muta wolom jina kafirolu ninni setanolu ika nyil be muta woto adama dingu ala yala adama kanule de bari ala kila manto kanule de altala kanyim be kentoliye man sabaka nyim be kentoliye mune yatinna muslimolu bawo sunkaro nyi makata kam fansay alama jonte bolo la alama de hani jon kilinnete bolo no la amarima ay kul bele ke kila mantoliye kila dum ala ya kiminna aya bele futandi aya hani fenne man da saje kato ni malon nyinin karoke woto ite nyanta lon nale ko yaram famale kunna kuya sim famma e nyanta wolon nale sunkar ba mi yalon ko altala ku jamal kije ite nyanta ni nyim belon foye bandi badingo inyanta munekela ite nyanta munekela sani bayron ko ikana sunkaro tilo beke sinoti ikana suto beke yayoti wara ya beke filmu kuntan jubeluti ikana wake sunkaro tilo lu ite nyanta wakilla munela ite nyanta wakilla munela li istizadatu fi qira'ati alquran inyanta alquran karawo jidindi la kono le ka siyandi nin sunkaro tano ika hijib kirinne karang akata sunkaro kono yake hijib fulati ni ka qur'ano bang akata ya bang sinya fula hannin ite wala da danta min akata ni ko damale karang ka karang kanandro akata wala wakata bake ya sunkaro jidindi alquran karangola wakola wa tadabburi kalimati yela kuma kawlu ye kuma kawlu ta ke beteyandi ke kere ke kalsandi ka sumandiri kela nyin sunkar ba kono inyanta wolon nale yasiyandi alquran 40 amisalo kom kila min fomoliye khayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu akal kono mo fi samante wolo mu miye qur'ano long aya londo soto fo kabang aka molu londindala woto sunkaro tambita nyinnale kuma kalantam fulu faniya fulu sunkaro tambita nyinnale ka beke kuti mi yalon ko ci alas ku sot laji woto mbe daliro kala karannalu la misirodu isi tafsirul siyande sunkaro kono hani sunkaro tano bada sunkaro kono sa jidindi molu sa katay kana beke sinoti ye karandi kiraru walin ye saldulalu walin nimmi botanan doku wala surtout tubabu du jan nimmi botene la doku wala isi takata alquran karandi dulal lamoy tafsiru dulalu lamoy mba ye alquran kawandulu muta ila television de ba lamoy wala waranto e mari ye qur'ano sikay kakara hanni ayatara ko idanta vision kilinela ite yo drone no ila balu kono wada makara kana jutala wala tambita wala fisiata nyintiko ya beke mo ko moti sunkaro kono ya beke mo ko moti ani mo kanya fo ni motinya woye fisiya wati hifzul lisani ke nengo tanka ibe nengo tanka la monela koma kumaro kajafiro motinya hasidiyalu kuma kuntam folu nim faniya folu mu mebe cew sunkaro kono misilimo nyante pare la sunkaro ye tenne isaje ko yedduga kono ye finta kono be seniyari lew inyante pare la ye tenne ni e pare ya ten ibalon nako na sunkaro nyimbe dunka nyimmin kono na futundi kolu min yalon ko itambita mbe manso dan la subhanahu wa ta'ala fasi wo futundi kolu be asiyam funye woto alay kubale ke kila man tol yede
alay ku bale ke kila mantoliye woto alay ku min ke kila mantoliye nin tol ngalon nu amanyan na kelanye kuti mi yalon ko sunkaro beddu na faye fa hade madingo me kuno ame kuno nyin karbala nyin karkenno nyin karbuñare ngo ame kolonno ala junubolu bulu ikana fo setan le mude mbesundinne setan le marsa fo nganyinke mbesundinne setan la ko kana setan fo fan setan le muiti inni wala be malalila yalon ala ni sonta alam ka klinom pet atelo mansoti minyanta batula abato e monafa abatu baliya e motora bale woma ala tora fenna ni te yolong ina te fan kuta kuta yandi yela tumolu lankene mandi ke fansay alama wallahi huwa tawwabun alasi yam funtani te bema yewolom fo kaba ina ta danken yani nako kila e min fontoliye koni sunkaro dunta ika arjanna bundalu beyele ya jahannama bundalu be soron ya setano ta ya kulumbo ya siti woto ite nyanta nyillon na sanyi ninga kuja wake ntemu fan setan leti ntemu fan setan leti woto hanbi inni yole be marali tela inni yolo mila alati niyo dum ala jaw balti mbadi ngode hadama dingo niyo mo ala jaw baliti yalo niyo ala fita yabatu dawoda abebul abe sambala jeleto woto ite nyanta nyillon na sanyi sunkaro fela dunta muslimolu inyanta nyillon na batu ngan nengo tanka nka ala to finkongo ke nka qur'an karango ke ka sunkaro jidinde ani wala ka astaghfirullah yolke ka nimisan na junubi kul mume bela ka sondomo ku ka komo bondi je ke sondomo ku ka komo bondi je inyanta wo bekela yefata koma kuma roma yefata wuliya foma yefata kuolula min yalon ko i haramu tema misilimo manyan mala minnu mume bela cew nyino mu tuboti yedum sunkaro kono ibajala ko ni sunkaro bante kana muru akan ikana amuru akan ni ajen ko ni sunkaro bante kana amuru akan tubo mu kilineti katu ning wate te ketu tubo lo ketun den saya boroti de ketun ngo manke saya boroti amon koyde katu te malon fo wo jaro be tar la fate tar la adama be dibole kono saya dunga te kamo terendi la kamo nimi sandi anda kamo muta dajaw balto ime yilla da mimma hadama di wa hadama din tata ninna tole tata walatin qur'ano ka diamo hakili maluye woto sunkaro bendum ani wala ye newolu tanka ye sufolu mume be tanka dula jaw tato ani bare jawolu min yalon kay manyanna kala ye sufolu tanka setan bayindolu la ye sufolu tanka ka tama kula mi yalon ko kamolu fayndi nyokan wara ye sufolu samba dulato to yindiro kamala inyanta nyimbe bulala wala kila ko man lam yada qawla zur wal amal bihi momi yalon ko amang sedan juriya tuje kafaniya sedeya kafaniya bammandi ka kukurumata ka lamole ya sedeya kila ko momo manyin tuje ana barol mumebe فليس لله حاجته في أن يدع طعامه وشرابه التعالى من سولا سوتيتلا دمرو توجي أنيلا من دو كاتوجي بعد نقول نيم بلا فبالة تدي سونكارونا لا كوليا تيلونا لا كندو أني أبي أدوكو ينيم بيتا تو تشو إيمان نينغو مutano sedan juriyati ka ku sedi ay man kala mutaro ke dami kake moliye hasidoti kake moliye nafikoti ka fanyalu la molula
idani moli ya fani ala mole sina ya sedi ya bambandi ya semmentu yandi isi kali ko akete nyalale ayatara be manke abe mut fani alisi kila sallallahu alaihi wasallam ako ala man sola imari la domoro tuje la nila mindo yaja ya tola nyami badi wala ila domoro ka tuje anila mindo sa mun de fata konko da malla konko ni mindo na batana jarabo be abe kete kenol sunkaro tambita walalde sunkaro tambita walalde ako alaman sola ye woto walatina sikati je nyim barolu minnu fota seydan juriyalu faniya folu nyim barolu minnu fota sikati je ko nyinka mola sunkaro talalde sikate wala aka mola sunkaro talale wata saji te lafta ni lafta gagné la sunkaro kono ibake la nyadi tahsinu kulka at-tahsinu kulka inyanta ke daji ko bete yandi ma annasi jami'ihim khasha molu mume be cew sunkaro inyante daji ko bete yandi la molu mume be ne cew ye daji ko kurungol mume be landi ñin kam mako ikana fo isi gagné sunkaro barajo la isi gagné kafania fol tuje ala nya silango kammala wasi gagnendi asintol be gagnendi woto nga katan num badi ngulu ngam fanku ay senea nga katan nu kende ke ngam fanku ay senea ngam najulubolu be kafari ni ngam najulubolu be kafari dunta sunkaro kono nsalon ko altala e mureke kila mantoliye bar momi man sunkaro fo la nafalo fo ate sunkaro muta fenneti adolom namolu le kake batum fana ngake namolu jala batum fana yedunje ite be konko ni wobindo min betaka molu man dahano ibulu ni yesumate Allahu akbar ika dolu jon tolla tubabu du jam molu ka sumate dolola molu ka sum ye sumate dolola dol ye sum ika cigaretto sabay ko cigaretto man sumati nya bayro ale domoro lef wallahi nga moje abe sundi aka kafe mi ako ale domoro lef nte malong molu be jikiri munela mawolon bari de dino mi yalon ko muhammad ya natin tolkan ntella londo domon dingo tonga lonje wala mu nyinti be jam fala ni dial mu mebe la cew dolo harimo mo fa haramu tale a haram ta mislimo male mislimo kana dolo min soko sunkaro ko ite sum imma nyani fenna foke dolo ka sumote dolo la Allahu akbar yesuto mume beke kacha kundangoti ya beke barto tati tilbulo mume be ya be sino waranto moli kafunyo ma kokata bada la kasunkaro bay ayta junubi kafaro karo ite nyanta ala to finkongol kela inyanta jidindiro kela qur'an karangola ye qur'an karan dinkiralu bayindi ye subhanallah yol fo astaghfirullah yol fo ye qur'anolu karang ye molu ma koy kamolu suntendi ye famaji ye sone ya molye ite ko karo mi alonko arjanna bundalu bebe yelling jahannama bundalu bebe sorondi setanu be sitiri ite ko karol bayayta nyin kam may sila setano sotono nyami ila patron min be sitiri nasi kafuno nyoma nyami al sido koki fembukake molu bukake fo misilme dingolu dorong wolle kake isamen tolmu misilmo leti bari telle misilme ya alfalu
al nyanta katala kal dingol londinde ko sunkaro manke adati mo kana muta ko nyimuntel la adolleti sunkaro be batolle kono abe misilme ya tunkulluɗol le kono sunkaro andum ala ya farle yandi misilmolu kanne ala ya farle yandi misilmolu kanne itinata jata kende ya soto ya sima ya soto foy ma betala e kasanari wo sunkaro la ikamuta ko ngaje molu kake mfanan kake ngaje mbama kake kake mba ngaje mfamanyol kake mfana kake wara ngaje nkafunyolu ni kata ikasun ni ete nyini ka sunkaro fomu munneti eta lonnola wota jartale ngam pare sunkaro ye ali ngam pare sunkaro ye nga fonya min ko manto ka tumo lankene mandi wasimfa nyalu be sunkaro kono ka tubo lankene mandi andum ka tubi ka sey ke fan sey man satallama inyanta nyul lonnale de inyanta nyul lonnale ite fondinke inyanta nyim belon na yakacca kuntangol tuje yenyo sabolu tuje ye fitno tuje hana imamu ikila sallallahu alaihi wasallam ako kila ko inni zaimun بيت رب الجنة لمن ترك المراء فإن كان مهكا كلاكو إني زائم نت محمد يمو غارانتي بوغلا في رب الجنة أرجنو دوما سوتو لمن ترك المراء فإن كان مهكا مومي نيو سابو توجي نيو سابو فتنو asike kawa kuwoti moli sunwe be fitnora sunkaro mi yalon ka nata ka daji ko le betendi ite sunwe be fitnora o kawa ku yatale de ye toni ndiroke ite daji ko lu betendi la rasulu muruta kote ke ako wo fi wastil jannata liman taraka al kadhib nga arjanna tema suo garante moye momi ye faniya tuje al kadhib momi ye faniya tuje fa in kana mazihan hanni ayatara besana wa yatulun wala besana rolla yalo molka sanar kulla de isi moja ya nyaku ya bisundim fut abe faniya fola eta afo yalon kanyim min fo katti faniyalem doli yake nyo sana yaran faniya futi yeta kila ko ngam mo garanti suwala mi yewo tuje ali nga tuje nga faniya tuje amuruta ko ngam mo garanti arjanna suwo ko totare ngo bela su santon kola ako ngam mo garanti mi ya daji ko betendi daji ko kendetiyo daji ko kendetiyo badi ngolu daji ko kuma yatal de yalo sunkaro kono abe sunkaro daji ko lu kono ye feyandiro ke ila doku dingola doku la be bul suwo kono abe sunding ibe sunding yeduno be cika yalla kan inyanta feyandiro ke la yenne ani minnu be yalon ko ibe jama bendula doku wala sunkaro kono molu sina ye nyininka minnu be ko secrétaire nin wanyandolu mo sunto nata be nyininka la ye sangara bulu wonten sunkaro manna wala abe nyininka la kula amam millon pour ya koy ndama itele nyanta wakela ite moneke ya jabi kukunta wala dro danko ka fo mbesundinde wala na kila ko ngamo garanti arjanna suwo ko totare ngum me bela momi yalon ko aya daji ko beteyandi daji ko kendetiyo daji ko beteyatal de
bari sunkaro kono ite ya beke kacha kuntanti ya beke fanya foti alquran karandu layti taala je hani alqur'ano kijibu kili hani sura kili ta karanna kuma rol ni nafiki al doron ne be inewka wo ko lay koy be sundinne badi ngula sikawa ku yade asikawa ku yade kila konte kila muhammadu sallallahu alaihi wasallam ako momin be silante bala alkiyama lolungo mimbe nakilante bala je muhammadu ako wolo mu daji ko kende tiyoto yara kila ni daji ko kurunte sila fayman kumo moy ko yara kila ni daji ko kuruntite sila anate sila de ako ngamo garanti arjanna suola santo suo su koto taringo nde kila ye mo garanti woto nin kila ko ngam mo garanti daji ko kende tiyo adartal muslimo be daji ko ako minno be silante bala kanakinte muhammadu bala alkiyama lolu wollam daji ko ti daji ko beti tiyoluti sa daji ko kuruntiyol du bitami daji ko kuruntiyol wolte katala kila so koy nasi dum arjanna kili alingan daji ko lu bete yandi muslimol alingan daji ko lu bete yandi akonte kila momin bebe jamfala na ninga momin be kong mo kuro wala moti mi yalon kate da diamol be siare mol be ke fonyon dinga bulu nate sita dorate ba satalo donon ani momi yalon kate le dunia ko lu belo moluti atete alkiyama ku kacala dunia ko doron dunia ateka tu dunia ko da male kacala amang alkiyama ku long anda ka min mira ka tele kulu lon katambi molula kila ko nyina moti mi yalon ko nga konne nyino moti mi yalon ko ate katalanna alkiyama lolu alkiyama lolu ani mobi yalon ko aya fon wara lal badi ngolu nin sunkaro nata inyanta katala ye famma ji ini molu be ya keno inyanta katala daji ko lu bete yandi inyanta katala ye kina moluma inyanta katala ye baraji nyini ngo kiji inyanta katala ye nengo muta ye nengo tanka inyanta katala hanni alqur'ano ibe do mon dinne karan naje inyanta katala le ika alqur'ano karan ikani nya jandi ke suta nyaaja ken sewna inyanta katala ye suta nafilolu ken baraji nyinin kammala ye qur'an karon ke tilibulo ye suta nafilolu ke ye junubolu mume be kafari ila junubolu ye nimisa ila junubolu mume be la alkana nyina tubol la sartol lan ko sarte saba alkana nyina la alkana nyina la ibe tubol la sartolu timmandila kay kan nimisa koy takela muk kan nimisa amume bela yen nimisa ye kolon andute murula kan walatina kila sallallahu alaihi wasallam ayin foko mi hadiso nyim bondi an salman radiyallahu anhu qala خاطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر اليوم من شعبان أكو كلا يكتبو كي تولي سنكر كنون تلي لبانولا محمد كويكو أيها الناس أتلو مولو أكو أتلو مولو خد عدل لكم سهر عظيم مبارك كارو فيلي dibengo yali mura kar buñari ngo dibengo fele ayal mura wala musum karoti wala kar buñari on dibengo wayali mura aya nyatli ngal nan kar buñari ngo kila ko kar kendo kar buñari on dibengo ayal mura
aya ñatilin Allah nan wo karo ñi say dibew ñi muneti misalo kayro doro saharun fihi laylatun khairun min alfi sahri atena mu karote mi yalon ko suuta kilimba ko na fisiyata kare wili kilimoti ate barajo le siyata kare wili kilim khairun min alfi sahri wananto kare wili kilim barajo ñon ne bi ji su asuta kilimo kono wodi be wayal mura badi ngol nyum ku baleti de shahrun ja'ala Allah siyamahu faridan wa qiyamahu tatawwu'in aw tatawwa ala taala e sunka karomi yalonko man so ya tilolu sungol ke farloti aya tilo sungol ke farloti aya suuta lo a nafilo aya ke baraji ñinin kammati faman taqarraba fiha aw faman taqarraba fi momi ya fan sutiyandi baraji ñinin kula ñin sunkaro ñin kono ye fan sutiyandi baraji ñinin kula ñin sunkaro ñin kono ako am salobe ko niye farlolondi sunkaro tano kono baraji ñino damma foye jiyole dimola ye min wara ye tamare kala kiline tamare din kiline dimola bang waranto ye fenne bonde yadi misilimola ala kambi wajhillah ima ke nyin kamma moli yefo yewo baraji ñino ga kamunta ni farlo londi sunkaro tano kono say nimmi ye farlo fonke sunkaro kono du ye farlo bara sunkaro kono kila ko nimmi ye farlo bara sunkaro kono aka mulunta niye farla taworo bara sunkaro tano kono farla kili akam tan niye farla taworo bara sunkaro tano kono kili ni dato ke kart tilo sunkaro mume bele be jalla sot lawto ibe jalle sot lawto andu sunkaro mu sabari karole fanati moli en sabari ñoy ñoli ku ñoto de ngan sabari kana ñotora bari ngan sabari du ñoli ku ñoto yalo ite bisilimo isabari kana ibadi ngotora be sundinne bara fana ye sabari du ñoye ku ngato mo be akata ke fan seneyandi mo be akata ke fan seneyandi mbeya katannu kanna junubolu kafari mbeya katannu hanna be kala mo kilineti ya suntende ka barajo ñina kono ñin sunkaro barajo wartalde barajo le be sunkaro la mi yalon ka warta fa lande tambita nga katannu kenneke nga topoton nu wanyama komi man satalla aya landin nyami ayem fatandi kol mun mu mebe nga fatama kila ayem fatandi kol mun mu mebe la nga fatama ngam fan kolon junubolu bulu fan sey man satallama ni ngam fan sey man satallama si bete ya bake nkana nyotora nkana motora nkana nyotora nga katan nubang misilmol sunkaro nyanta bendu la tenne be nyante pare la sunkaro ye tenne be pare sunkaro ye te be dunna kono ye ngan yo tubo lankene mandi ya ngan ya siti yenni misayla junubol mume bela yeddu sunkaro kono kende yakan sene yakan tubo kan baraji nyininka kana mutako ngatara molla lem fana bakela kana sunkaro tilo beke sinoti mbaya suto beke sate kono yayoti ikana oke ifam batandi nafilolula ya tilolu ke alquran karangoti ma fanak ali alla do ko filijede hani tubabu du janni tata do ko lay jita ye fonyon ding alquran o karan nita karan na qur'ano lu lamay ye kata qur'an karan do kila allah ya jame wol walin
e saldinkiralu walin ye daji ko betiendi min ay kana ke sunnati mi yalon ka katu sangarlin doron yalo modol ni wol sunda wol be sangarlin doron sunkaro mu me be ko no faaye fa wol be sangarlin doron ko ye daji ko betiendi molye ya kata ye ku kendo soto molbe mu me beye ye ngani ye kendo soto molye ye koma kumaro kuy demo kan ye subhanallah fokta ya hasidi abondi sondo mo kono ye limani ya dundi je ye hasidi abondi sondo mo kono ye limani ya dundi je ye koma kumaro bondi new kan ka astaghfirullah yo fo ye junubul mume be kafari altalama ni la junubulu kafari isi kana mbe sikana ni nga bara wo nyama woto dingulu nsalo wo nyama ko sunkaro mu karleti mi yalon ko nemo karolom rasul la nyin kutubo jube do akatulu molo khad adal lakum shahrul azim mubarak شهر فيه ليلة خير من 1000 شهر شهر جعل الله صيامه فريدا وقيامه تطوع ñin sunkaro woto sunkaro ni alqur'ano ñamital de sunkaro ateni alqur'ano ñamitale wotal kana sunkaro luke musique la moyoluti anin ku kuntal la moyolu al sunkaro ke alqur'an kanoning ala to finkoning saloni ala batoti ali ya sutol ke nafiloluti yemin noje la kato dawke ji woto bari ngolu ye watolu mindinna wato banta memman satalla dani la subhanahu wa ta'ala ateminta mo ala jongoti atin dundi sunkaro kono bismillahir rahmanir rahim ayem fintanda kono alhamdulillahi rabbil alamin